So, ang continuation sa aton conversion is ang binary to hexadecimal. So, remember nga ang binary is usually divided into 8 bits, which is called byte. And, ang every 4-bit byte ni ini is called nibble. So, kada nibble, dira kita ma-convert. Starting from right to left, maisip kita by 4. Balimhin mo na siya 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. So, ang aton nga nibble is 1001 kag ang 1110. So, start kita convert sa aton nga most significant nibble, ang pinaka-first. Ang tawag sa iya is most significant nibble. And ang sa last is ang least significant nibble. So, mo-start kita sa aton nga most significant nibble first. So, ang pag-convert sa aton binary to hexadecimal is the same ang process sa pag-convert sa binary to decimal. Ma-assign kita multipliers sa kada binary digit. So, may mo siya 1 times 2 plus 1 times 2 plus 1 times 2 plus 0 times 2. And, ma-assign naman kita kung exponents sa iyang multipliers. Starting from 0, 1, 2, 3. And since ang aton nga 0, ang iya equivalent na nga answer is 0 na, pwede tayo na siya ma-eliminate dari pa lang. So ang aton nga i-multiply na lang is ang may mga digits nga 1. So ang 2 to the power of 3 is 8, plus ang 2 to the power of 2 nga 4, kag ang 2 to the power of 1 nga 2. So, 1 times 2, 1 times 4, 1 times 8. So, simplification, 8 plus 4 plus 2 is equal to 14. And ang aton nga 14 nga number is equivalent sa aton nga letter sa hexadecimal nga E. So, ang 14 is equal to E sa hexadecimal. So, ang iyang equivalent sa 110 nga nibble is E sa hexadecimal. So, next is ang aton nga least significant nibble, ang 1001. So, sa 1001, ang mamanggapon ng process, 1 times 2 plus 1 times 2, 0 times 2, plus 0 times 2, plus 1 times 2, assign ka multipliers from right to left, 0, 1, 2, 3, and pareho sa atong process kagina, pwede ta na ni ma-eliminate ang may mga 0, kaya ang answer yan naman is 0. So, ang mabilin is ang 1 times 2 to the power of 3 and ang 1 times 2 to the power of 0. So, ang 1 times 2 to the power of 0 is 1 plus ang 2 times to the power of 3, which is 8. And, understandable naman nga ang 1 times 8 is 8 and ang 1 times 1 is 1. So, 8 plus 1 is equal to 9. So, kung i-combine ta sila, ang aton nga hexadecimal nga number is E and 9. So, ang aton nga binary number nga 1110101 is equal sa E916 sang hexadecimal. So, sa conversion sa binary to octal, the same lang ang aton nga method mag-convert from binary to hexadecimal.
So, sa aton octal naman niya, ang aton nga i-by group is by 3 naman siya ya. Nga by 3. Because, kung ang aton nga radix nga 2, para makuha ta ang answer nga 8, gina times ta siya sa 3. So, manhatid ta di exponent nga 3 sa aton nga 2 para makuha ta ang number nga 8. Kay 2 times 2 times 2 is equal to 8. So, from right to left, i-by group ta siya by 3. 0, 0, 1 is 1, 2, 3. Then, 1, 2, 3. And then, 1, 2. Okay lang na siya nga ang sa aton nga most significant mag-isa or mag-duwa kay pwede ta na siya mabutangan sang digit nga 0 kay hindi man na maka-affect ang aton nga 0 sa aton nga number. So, starting from the right, 100, and then 101, and then 010, i-convert ta ni sila into decimal naman. So, 010, kung i-convert ta siya, assign kaliwat multipliers, 0 times 2 plus 1 times 2 plus 0 times 2. And assign ka naman liwat exponent sa kada multiplier. Starting from the right, 0, 1, 2. And then, the same man sa atin yung hexadecimal, i-eliminate ta ang zeros kay kapasabad-sabad lang na sila. So, 1 times 2 to the power of 1 is 2. So, ang aton nga first nga group is equal sa 2. Next is ang aton nga 1, 0, 1. Ang mamanggyapan ng aton himuon, 1 times 2 plus 0 times 2 plus 1 times 2. Assign naman taliwat exponent sa ilang multiplier from right to left, 0, 1, 2. Eliminate ang may 0. Then, ang aton nga 1 times 2 to the power of 2 is 4 plus 1 times 2 to the power of 0 is 1, which is equal to 5. And last, ang aton nga least significant nga group, ang 1, 0, 0. Multiply mo siya liwat, tagaan multipliers, 1 times 2 plus 0 times 2 plus 0 times 2. Assign liwat exponents, 0, 1, 2. Eliminate ang 0. And na mabilin ang 1 times 2 to the power of 2, which is equal to 4. And combine mo sila tanan, starting sa pinaka-first nga group up to the last nga least significant nga group. May mo siya 2, 5, 4 octal number. So, binary to octal, ang iyang binary number is 10101110 is equivalent sa aton octal nga number nga 254.